Oh, pinches caracoles, esto ya parece mi colonia. En efecto, está muerto. ¿Quién fue? No, pues no sé, yo iba llegando y lo vi tirado. ¿Y quién estaba cerca de la cafetería? Yo no. No, pues no sé, yo les digo que yo iba llegando. Muy curioso, ¿no te parece? No manches, ¿piensas que yo lo maté? Si yo lo reporté. ¡Eso diría un impostor! No sean así, yo lo reporté en buena onda para que pudiera... Díselo al juez. Si votan por mí, espero que a sus mamás les dé No manches, no era. El negro se me quedó viendo feo. Cámara, güey, ni siquiera te estaba viendo. ¡Eso diría un impostor! Negro, ¿qué tienes que decir en tu defensa? Al chile ni lo estaba viendo, carnal. Me quedé viendo el mapa y luego... Yo digo que fue el negro. Ah, cámara, se me hace que ustedes nomás me están votando por mi color. ¿Y saben cómo se le llama a eso? Eso es racismo. De seguro todos ustedes son unos El café también se ve sospechoso. Yo no fui. ¿Quién fue? Yo no. Yo sé quién fue. Yo no. Y ya lo descubrí. No. Y es demasiado obvio. ¿Quién? Yo no. Es el celeste. Tan solo míranlo. Está parado ahí con su hojita toda bonita. Piensa que su estrategia de causar ternura va a acabar con nuestra necesidad de sobrevivir a esta sangrienta masacre. Me da asco de solo verlo. ¡Abran los ojos, gente! Este repugnante ser es el causante de todos nuestros problemas y debemos acabar con su miserable existencia. ¡Tenemos que votar al celeste! ¡No! ¡Eso diría un impostor! No manches, es el verde. Yo no. No manches, no era. Yo no fui. A ver, solo quedamos 3. Entonces hay que usar la lógica para encontrar al culpable. Digan sus razones por las que yo debería confiar en ustedes. Yo no fui. ¡No manches! Tú has estado hablando mucho todo este tiempo. Eso es sospechoso. Pero es para encontrar más rápido al... ¡Eso diría un impostor! Sí. ¡Ah, no era! Pero si él no era y solo quedamos 2, eso significa que... Yo no fui.